إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين جماعة صلاة الجمعة رحمكم الله. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran, karena sesungguhnya Al-Quran akan datang pada hari kiamat nanti memberi syafaat kepada sahibul Quran. Siapakah sahibul Quran? Sahibul Quran seperti yang dijelaskan oleh para ulama, man lazamal Quran, siapa saja yang selalu bersama Al-Quran. Dengan cara apa dia membersamai Al-Quran? Bittilawah, dengan membacanya, wal amal, dengan mengamalkannya, wat tadabbur, dan dengan mentadabburinya. La man yaqra'uhu wa la ya'malu bihi, bukan hanya sekedar membaca Al-Quran, bukan hanya sekedar menghafal Al-Quran, tapi yang mengamalkan Al-Quran. Maka sahibul Quran adalah orang yang mengamalkan Al-Quran. Sebagian ulama mengatakan, wa inna man amila bil Quran faka'annahu qara'ahu daiman wa illam yahfadhu wa yaqra'hu. Sesungguhnya siapa saja yang mengamalkan Al-Quran, maka seakan-akan dia selalu membaca Al-Quran, meskipun dia tidak hafal Al-Quran dan tidak sering membaca Al-Quran. Wa man lam ya'mal bil Quran, adapun orang-orang yang tidak mengamalkan Al-Quran, faka'annahu lam yaqra'hu, seakan-akan dia tidak pernah membaca Al-Quran. Wa in hafidhahu wa qara'ahu daiman, meskipun dia selalu menghafal Al-Quran, meskipun dia selalu membaca Al-Quran, tapi kalau dia tidak mengamalkan Al-Quran, dia bukan sahibul Quran, dia bukan ahlul Quran. Karena ahlul Quran adalah
orang-orang yang mengamalkan Al-Quran. Sahibul Quran adalah orang-orang yang mengamalkan Al-Quran. Faqad qala Allah Ta'ala, sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, kitabun anzalnahu ilaika, sebuah kitab yang telah kami turunkan kepadamu, mubarak, yang penuh berkah. Dalam rangka apa? Liyadabbaru ayati waliyatadzakkara ulul albab, dalam rangka untuk ditadabburi dan diambil pelajaran di dalamnya sebagai pengingat baginya. Famujarradut tilawah wal hifdhi la yu'tabaru i'tibara ma la yatarattabu alaihi al maratibul aliyatu fil jannatil aliyah. Maka hanya sekedar membaca, hanya sekedar menghafal, tapi tidak mengamalkan Al-Quran, maka dia tidak dianggap untuk mendapatkan derajat yang tinggi nanti di surga. Maka itulah sahibul Quran, orang yang mengamalkan Al-Quran. Orang sering membaca Al-Quran, hafal 30 juz, sering menghafal Al-Quran, memperbanyak hafalan Al-Quran, tapi tidak mengamalkan isi Al-Quran, maka dia bukan sahibul Quran. Asy-Syaikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Al-Badr hafizahumallahu ta'ala, beliau mengatakan, qad yakunul mar'u hafizan lil Qur'ani hifdzan mutqana walakin laisa min ahlil Quran. Ada seseorang punya hafalan yang luar biasa kuatnya, tapi justru dia bukan termasuk sahibul Quran. Wa qad yakunul insanu lahu haddun minal Quran laisa bil katsir. Ada juga orang yang dia hanya punya hafalan sedikit saja dari Al-Quran, tapi apa? Lakinnahu mu'azzimun lil Quran, akan tetapi dia mengagungkan Al-Quran. Wa mu'tamirun bi awamiril Quran, dan dia mengerjakan perintah-perintah yang ada dalam Al-Quran. Wa muntahi an nawahil Quran, dan meninggalkan larangan-larangan yang ada di dalam Al-Quran. Wa kullu ma balaghahu syai'un min hidayatil Quran amila bihi wa tamassaka bihi, dan seluruh hidayah yang ada di dalam Al-Quran, seluruh petunjuk yang ada di dalam Al-Quran yang sampai pada dirinya, dia amalkan dan dia berpegang teguh terhadapnya. Fahuwa min ahlil Quran, maka dialah ahlul Quran, dialah sahibul Quran. Wa in lam yatayassar lahu al-hifdzul kamilu li kitabillahi azza wa jal, meskipun dia belum dimudahkan untuk menyelesaikan hafalannya, tapi karena dia mengamalkan semua yang ada dalam Al-Quran, perintah dia kerjakan, larangan dia tinggalkan, petunjuk dia ikuti, maka dialah sahibul Quran. Maka sahibul Quran adalah orang-orang yang mengamalkan Al-Quran. Kemudian beliau melanjutkan, fa innal ibrah fil maqsadi alladhi unzila min ajlihi Al-Quran. Yang terpenting adalah mengerjakan tujuan diturunkannya Al-Quran. Wa huwa al-amal. Apa itu tujuan diturunkannya Al-Quran? Apa itu tujuan Allah menurunkan Al-Quran? Yaitu agar kita mengamalkan Al-Quran. Fa idza ijtama'a lil 'abdi al-itqan lil Quran wad-dhabtu li hurufihi wa alfadhihi ma'al amal. Apabila seseorang
memiliki hafalan yang sangat kuat, mampu membaca huruf-hurufnya dengan baik dan benar, dan disertai dengan mengamalkan Al-Quran, fahada nurun ala nur wa hada akmalun nas. Inilah cahaya di atas cahaya, dan inilah manusia yang sempurna terhadap Al-Quran. Dia membaca dengan baik dan benar, dia menghafal Al-Quran dengan baik dan benar, dia selesaikan 30 juz, namun dia selalu mengamalkan Al-Quran, maka inilah orang yang paling sempurna. Maka hendaknya kita selalu menjaga perintah-perintah yang ada di dalam Al-Quran, menjauhi segala larangan-larangan yang ada di dalam Al-Quran. Jangan hanya sibuk memperbaiki pengucapan-pengucapan huruf, jangan hanya sibuk mempelajari ilmu tajwid, jangan hanya sibuk memperdalam ilmu qiraah, tapi melupakan untuk mengamalkan Al-Quran. Bacaan fasih, penghafal Al-Quran, tapi rajin bermaksiat kepada Allah. Bacaan fasih, penghafal Al-Quran, tapi sering bernyanyi. Bacaan fasih, penghafal Al-Quran, tapi sering mendengarkan musik. Bacaan fasih, penghafal Al-Quran, tapi sering merokok. Bacaan fasih, penghafal Quran, tapi terjerumus ke dalam perbuatan bid'ah. Bacaan fasih, penghafal Al-Quran, tapi berbuat syirik kepada Allah. Bacaan fasih, penghafal Al-Quran, tapi su'ul adab, adabnya sangat buruk kepada orang lain. Maka orang yang seperti ini adalah orang-orang yang bukan sahibul Quran. Meskipun dia hafal 30 juz, meskipun dia hafal 10 qiraah, hafal 14 qiraah, kalau dia tidak mengamalkan Al-Quran, maka dia bukanlah sahibul Quran. Dan orang yang seperti ini dikhawatirkan min ilmin la yanfa'. Apa yang dia pelajari dari ilmu-ilmu tajwid, ilmu-ilmu qiraah, apa yang dia hafalkan, karena dia tidak mengamalkannya, dikhawatirkan ini termasuk ilmu yang tidak bermanfaat. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumu'ah rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wal Qur'anu hujjatun laka aw 'alaika. Dan Al-Quran menjadi hujjah bagimu atau atasmu. Al-Quran bisa kau jadikan sebagai hujjah, dan Al-Quran bisa menghujat dirimu. Kapan Al-Quran bisa dijadikan sebagai hujjah? Apabila mengamalkan Al-Quran. Kapan Al-Quran akan menghujat dirimu? Ketika engkau hanya sibuk membaca, hanya sibuk memperbaiki bacaan, sibuk memperdalam ilmu tajwid, sibuk menghafal Al-Quran, tapi melanggar peraturan-peraturan di dalam Al-Quran, melakukan kemaksiatan-kemaksiatan, maka inilah orang-orang yang akan dihujat oleh Al-Quran. Belajar ilmu tajwid itu penting, tapi menjaga manhaj lebih penting. Belajar hukum-hukum tajwid, bacaan dengan baik dan benar, itu penting, tapi menjaga akidah jauh lebih penting. Mempelajari
ilmu-ilmu qiraah penting, tapi menjaga agar tidak terkena syubhat jauh lebih penting. Jangan sampai karena kita terlalu ingin mendalami Al-Quran, mendalami qiraah, ingin memiliki sanad qiraah, sanad hifdz, tapi mengorbankan akidah dan manhaj. Karena kita belajar sama orang yang manhajnya rusak, sama manhajnya yang sesat, maka hati-hatilah. Sebaiknya cukuplah bagi kita untuk bisa membaca Al-Quran dengan baik dan benar, tidak terlalu berlebih-lebihan di dalam mempelajari Al-Quran. Yang terpenting adalah kita mengamalkan isi Al-Quran. Itu jauh lebih penting. Menjaga akidah, menjaga manhaj, itu sangat penting sekali. Karena tidaklah seseorang dikatakan sahibul Quran kalau dia tidak mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Silakan belajar tajwid, silakan belajar ilmu qiraah, tapi jangan lupakan mentauhidkan Allah, menjaga akidah, menjaga tauhid. Jangan sampai kita belajar dari orang-orang yang berbuat syirik kepada Allah. Jangan sampai kita belajar dari orang-orang yang melakukan perbuatan bid'ah, perbuatan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apabila kita menjadi orang-orang yang mentauhidkan Allah, maka kita adalah sahibul Quran. Maka sahibul Quran adalah orang yang mengamalkan Al-Quran. Sahibul Quran adalah orang yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hendaknya ini yang selalu kita jaga. Jangan hanya ingin mendapatkan sanad, ingin mendapatkan sertifikat, akhirnya rela mengorbankan manhaj, rela mengorbankan akidah karena terpengaruh oleh gurunya yang berpemahaman sesat, yang menyimpang, yang berani terang-terangan mengatakan ana asy'ari, aku adalah asy'ariyah. Secara terang-terangan gurunya mengatakan seperti itu, maka jangan ragu-ragu untuk tinggalkan. Jangan ragu-ragu untuk meninggalkan guru yang seperti itu. Yang terpenting sudah bisa membaca Al-Quran dengan baik dan benar, dan bisa mengamalkan semua isi Al-Quran. Itulah sahibul Quran, dan itulah ahlul Quran. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى بلا حساب ولا عذاب ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى بلا حساب ولا عذاب ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى بلا حساب ولا عذاب
العذاب ونعوذ بك من النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.